था सिगी हौखिबा तांग अनिदगी स्टेट असida anirak suba oina thokliba eechao asina maram oiduna houjikshu Imphal Manung gi Mapham kaya Esingna Thumjinduna Leiri haukiba numit kharani asida ching amasung tampaki Mapham singda nung tabagi chang ka hena wangbadagi tampaki lamsing fauduna cheliba turel singgi ising imai khudong thiningai gi thak yauki maduna maram oiduna Imphal turel nambul turel kongba turel iril turel Mapham kayada launambal kaiduna anakpa Mapham sing tha sigi tang ani amasung ahumgi lonaba hingdagi hauna paktaknana Esingna Thumjinba horaki maruoina Imphal West District manung chenba singjamai langthabal amasung thongju AC singi Mapham ayamba oinam thingelda Imphal turel gi torban kaibadagi paktaknana Esing Thumjinki maduna maram oiduna imung kayagi mioi kaya safagadaba Mapham singda hongdoki ngasi nong ka hena chukidrabasu housik AC ahum asigi Mapham ayamba Esingna Thumjinduna Leiri masida natana wasikhong kongba irongda kongba turel kaiduna wasikhong amasung kyamgai gi Mapham sing paktaknana Esingna Thumjinduna Leiri top khetri leikai mapadasu iril turel gi torban kaibadagi kongpal chanam leikai amasung thambal khong gi Mapham singda yung kaya khu yauda Esingna Thumjinkre eechao asina housik faubada apunbagi oina Mapham kunmari hena Esingna Thumjinkre Imphal East District leiba local kaya Esingna Thumjinduna leikhibadagi panba haukraba lawsing manglagadra haina mi painari amaromda konthauzam AC gi oinasu mamangda thokkiba eechao na kaikhiba nambol turel gi torban amuk hanna ngarang kaibadagi madudagi patharakpa Esingna khavi thangtek Teramakong Bamdiar Foizing Laitong Jamgi Mapham khara Esingna Thumjinkre hairi houjikshu eechao na sokhalaba Mapham singdagi NDRF SDRF Manipur Police Fire Service yauna local volunteer singna miyoi sing safagadaba Mapham singda thangdokpagi thabak kana chathari amaromda Ithai village amasung Imphal village ki gate sing hangduna ahen baising thadokpagi khongthang su paikhatki Lengak nasu eechao ga mari lenana Imphal gi first MR gi banquet hall da pung kunmari chupna thabak tawgadaba control room hangduna thambaga loinana eechao gi fibam kupna yingsinbagi thabak chathari